Halo Sobat Sehat, jumpa lagi dengan saya Dr. Sung. Pada video kali ini, saya akan membahas gejala suatu penyakit yang pernah dialami oleh semua orang atau semua masyarakat, terutama di Indonesia, yaitu batuk. Jadi Sobat Sehat, sebenarnya batuk sendiri bukanlah suatu penyakit. Batuk merupakan gejala dari suatu penyakit. Mari dengar dulu penjelasannya apa itu batuk. Jadi batuk merupakan salah satu respon alami tubuh ketika ada benda asing yang masuk ke dalam saluran pernafasan Anda. Jadi hal ini dipicu oleh sistem saraf yang terdapat pada sistem pernafasan Anda, sehingga membuat kejang pada otot dada Anda untuk mendorong udara keluar dari paru-paru dengan kecepatan yang sangat luar biasa. Dan menurut perhitungan para peneliti, jadi ini pernah diteliti kecepatannya mencapai 300 mil per jam. Nah Sobat Sehat, infeksi saluran pernapasan akibat virus adalah penyebab utama dari sebagian besar mereka yang pengidap batuk, dan juga terdapat beberapa penyebab lain yang dapat menyebabkan gejala batuk ini. Di antaranya adalah penyakit asma. Bagi mereka yang menderita asma, mereka akan menderita sesak napas dan tentu saja akan disertai batuk. Kemudian penyakit paru obstruktif kronik atau obstruktif menahun atau yang kita sebut dengan PPOK. Ini juga gejala utamanya adalah batuk yang berkepanjangan. Kemudian rinitis alergi, misalnya alergi terhadap debu atau serbuk sari. Bagi mereka yang di rumah kamar yang tidak bersih, gorden yang tidak pernah diganti, atau sofa yang tidak pernah dicuci, di sini mereka lebih mudah mengalami alergi terhadap debu. Atau bagi mereka yang tinggal di pedesaan, di tempat yang banyak tumbuh bunga, serbuk sari ini bagi beberapa orang mereka alergi terhadap serbuk sari ini dapat menyebabkan sesak dan juga batuk. Kemudian GERD. GERD ini merupakan asam lambung yang naik ke esofagus dan berkumpul di sana. Ini juga dapat memicu batuk. Ya. Kemudian cairan dari hidung yang menetes ke tenggorokan, merokok atau menggunakan tembakau, ini juga dapat menyebabkan batuk. Kemudian paparan debu, asap, serta bahan-bahan kimia lainnya, ini juga dapat menyebabkan respon batuk pada saluran pernapasan kita. Nah, biasanya apabila penyebab ini dihilangkan, maka batuk akan berhenti dengan sendirinya. Jadi pada beberapa kasus batuk kronis, batuk yang berkepanjangan akan membuat otot dada kejang secara terus-menerus, dan akibatnya dapat menyebabkan komplikasi. Komplikasi yang dalam tanda kutip buruk yang saya bisa katakan di sini adalah pneumotoraks. Jadi pneumotoraks yang terjadi adalah secara spontan, di mana pneumotoraks ini merupakan terkumpulnya udara di dalam pleura, yaitu dinding tipis antara rongga dada dan paru-paru. Jadi di sini akan menghasilkan tekanan yang sangat kuat sehingga menyebabkan paru-paru itu menjadi kolaps atau mengempes. Nah, pada pengobatan China, batuk seperti mual dan muntah ini dianggap sebagai pemberontakan energi dari dalam tubuh ke arah atas. Ya. Jadi seringkali adalah hasil dari patogen yang terdapat dalam paru-paru. Terkadang hal ini juga disebabkan oleh gejolak emosional yang mengganggu jaringan atau organ hati dan pasangannya, yaitu kandung empedu, di mana meningkatkan energi ke atas dan melukai paru-paru. Jadi mungkin Anda bingung, ini adalah bahasa akupuntur. Mungkin jika Anda bingung, Anda tidak usah terlalu memusingkan hal ini. Oke, pada umumnya kasus batuk yang sering saya jumpai di praktekan saya adalah disebabkan oleh common cold. Mungkin orang awam menyebutnya dengan sebutan masuk angin, tidak enak badan atau greges dan sebagainya. Kemudian disebabkan juga oleh alergi, infeksi saluran pernapasan, terutama bagian atas, dan banyak juga disebabkan oleh GERD atau gastroesophageal reflux disease, di mana asam lambung yang terdorong ke atas terkumpul di esofagus ini juga dapat menyebabkan batuk. Kemudian saya juga mendapatkan hasil yang memuaskan dengan menggabungkan terapi medis dan terapi akupuntur, di mana dengan melakukan terapi akupuntur, energi yang terdorong ke atas tadi akan dapat dinormalkan kembali ke bawah. Dan beberapa pasien juga mereka mengatakan bahwa saluran pernapasan mereka lebih plong. Jadi dengan melakukan ini,
membantu membuka paru-paru untuk bernapas lebih leluasa, serta menghilangkan hal-hal yang menyebabkan batuk. Oke? Nah, lendir atau dahak sering dianggap sebagai penjahat dalam tanda kutip yang dapat menyebabkan batuk berkepanjangan atau batuk kronis. Pada penguatan China, di sini menjelaskan bagaimana pola makan dan sistem pencernaan yang lemah dapat menyebabkan penumpukan dampness dan mukus atau dahak pada paru-paru, sehingga terjadi pemberontakan energi di dalam paru-paru yang menyebabkan Anda batuk. Pada umumnya, mengurangi dan mengeluarkan lendir akan meringankan gejala batuk Anda. Di sini, saya menyarankan kepada semua pasien saya, bagi mereka yang batuk berkepanjangan hingga 1 bulan, mereka harus segera berkonsultasi dengan dokter spesialis paru-paru. Karena tidak baik jika Anda mengkonsumsi obat yang dalam berlebihan tanpa pengawasan dari dokter. Perlu Anda ingat juga bahwa video ini saya buat bukan untuk mengganti peran dokter dalam hal mendiagnosa. Karena seperti saya sebutkan sebelumnya, batuk hanya merupakan gejala, bukanlah penyakit. Tetapi penyakit yang sebenarnya adalah penyebab dari batuk itu sendiri. Contoh seperti penyakit kronis, alergi, dan sebagainya. Video ini tidak bisa mendiagnosa kenapa Anda batuk, tapi bagaimana Anda menyikapi batuk Anda. Anda dapat berkonsultasi dengan dokter kepercayaan Anda. Oke, semoga informasi yang saya berikan ini dapat bermanfaat buat Anda semua. Dan di sini juga saya akan memberikan 2 video lagi. Semoga video-video ini dapat bermanfaat bagi Anda yang masih anak-anak yang menonton video saya ini. Anda dapat men-share video ini kepada orang tua Anda, kepada orang-orang yang lebih dewasa. Semoga informasi yang saya berikan dapat Anda mengerti. Jika Anda menyukai channel kesehatan dan gaya hidup seperti ini, Anda boleh klik like di bawah ini, subscribe, dan share pada teman-teman Anda. Untuk solusinya yang dapat Anda lakukan sehari-hari di rumah apabila Anda menderita batuk, Anda boleh tonton video saya yang selanjutnya. Sekian video saya pada kesempatan kali ini. Sampai jumpa di video saya selanjutnya. Salam hebat luar biasa.